thulani phulaphulani ubrati anebalisele ngebali lento ayidinga ubani abe nemali kodwa okwenzekayo kumele ubani azazi inzululwazi nobuchwepheshe ukuya phambili icela xa nithetha seningalibali noba senifake imali kodwa seningalibali ukuthetha ngabafazi bona bahla amadoda bade balibele ukuba nathi sinawo amakhaya lawo sithi yimisi madoda kanti senzeni madoda kanti senzeni umfazi akungalungelwa uyomva ekhala ngento yokuba udlwenguliwe ade akhala phuma inyembezi amadoda aphelele entolongweni loo nto ndiyayiqaphela into yokuba ixhaphakile apha kweli kapa inene siyaphela singamadoda asazi ukuthi senzeni madoda senzeni madoda senzeni madoda senzeni madoda senzeni kanti madoda senzeni abafazi inene abayazi into abayifunayo obongathi umnikulonwabo ngapha yena ufuna imali imbandi yesono ukuya phambili ndingangacacisi kodwa ndifaka buhlungu emphefumlweni madoda senzeni we madoda kanti senzeni madoda kanti senzeni uyabona abafazi inene abazazi ukuthi bafunani